Beberapa ekor kucing kecil ini semua suka menonton kartun. Tetapi seekor kucing kecil ini sepertinya dikeluarkan, ia hanya bisa melihat mereka dengan iri hati dari sebelah. Karena yang ada di depannya adalah sebuah cermin. Ia hanya bisa melihat pemiliknya dengan tidak berdaya. Akhirnya, pemiliknya khususnya menyiapkan sebuah tempat tidur dan komputer untuknya, bahkan memberinya alat pijat untuk digunakan. Dengan demikian, kucing kecil ini berbaring dengan nyaman di tempat tidurnya dan mulai menonton kartun favoritnya. Apakah kamu bersedia memberi like kepada kucing kecil yang lucu ini?